ke ini ning duk alam ban ning oil alam men therak me mi alam son thom la ning duk me mi ning oil me mi la pen therak ta therak me mi la pen rat atum sung ulo tribal atum ki sung ta itum sik schedule area pulo tribal tum fan lok sika pi join ne kam lok sika claim nang po amanda ke aron ta tribal atum ai ge abirudhe dam thurong lo pulo forest aron du la so forest aron non ke tribal atum abirudhe si dam thurong bangka do itu nang joy dun ke forest aron keroni ta dolo VGR long ta forest aron si dolo lapen ke uttor borbila long ta VGR haladak ta forest aron si dolo lapen ke railway line king along li lata aron along si dolo lage railway atum aron along si dolo bang akhe nang sum dun di non ki sum dun ke ilitum tribe atum garo atum karbi atum boro atum mes kosari atum dimasa atum khasi atum son sinange ki sum tu non bange pulo Jilangso ke lage British Army pensi lamangso a forest ke dolo lapen theng pita arong the pik khangjang lo la bange bi vek ni pula non don suri si garo tum karbi tum hadak wang si nange doji ko alam do ta dolo ajer ding olo ke do ta non kali lo ningkan cap kre phobak pen lo hala tum ke ningkan ning koi dolo ku si pu ni tum ningkan hini ba prang ta hadak dam lo kipu ke lai lo ke British Army pensi la so forest ke du la pot la ke pangjok pe mi nei pula ne li tum ga chini ke kadu eta chini keroni VGR ta British Army pensi ke dulu halata British atum si lata ga reserve te kang lo hala so ke long theng prang do pik hala so ke habit nampi hala so ke chai nong chelong ki via thai pu la phelang athak sai se hala so la pen ke uttor borbil ta son hak thak lo hala ta theng prang do pik lo phelang athak do pik lo chelong chai nong ki via thai pu lo British Army si selam te kang lo seta hala uttor borbil bang ke la reserve forest ka phalang ho an che right tip an ke lage mongo se na sai se la pen kheronia bangta reserve forest reserve VGR ka che right tip an ke bihar se na sai se apor hala tum bam bhange British Army pen apor lo pedonang pupe ada bange British Army pen si hala ta reserve lo por la ta pedonang ji Bihar Sena, Bongo Sena, Tompan, eviction Nanji Pupik, ada bange. Nilitum Pupik lo. Nilitum APHLC ke ha. 2015 na nikan men si Hong Kong lo. Memorandum ta submit lo. Hala tum hangi eviction se de lo pen nonet ta ilitum akhai kaprek asong akela asong kaprek tum ta demonstration do lo. Nilitum anda do tun lo. La eviction nahi pusi. Hala tum hangi eviction se. Ta Jilangso bangke British Army forest lo saka chi raidama bangke garo pen karbi la bola to mangi eviction nang ipul la pen eviction lo ne tum da choning re eviction nang ipula song tum da choning re seta song tum choning re pinta council tum la tum han eviction la an ke allama bangal pul neli tum ga chinia tenge reserve forest ka phalang ho ge chok chik lage ni tum na chini la ni tum da chikroi dun reserve forest ka phalang ho ge henuk lage sita henuk pulo ante hala bongo sena bihar sena tum ge cherai ka kum mi pu people purun tu ko people lo da garuk karbi tum ge cherai
boro tung ke cerai mes kosaria tung ke cerai di masa tung ke do latum ka comang tung ke do latum aphan si eviction nahi pu pia por ke puchora the tribal 6 schedule area tribal area pulo tribal area bang si son ke plang tu la bang ke la si ni tung therak me pu pudam i ajak kong ni tum long si dolo tribal atum aphan ke rai nang i tum long sa ajak kong dolo 6 schedule long pulo ka tribal area pulo itum garo karbi comang di masa boro kosari mes kosari lakka doe tum ta British tum ke wang portle itum ke dogali British tum wang we ko ben itum do British ko pinchong da kali lai hui along le an itum karbi atum arona ting dimasa atum arona ting boro atum arona ting kuki atum arona ting comang atum arona ting garu atum aron ating aphan men ke do arona ting ke lake pata ke long tang sai sil itum arona ting pe lapen halabang so aron si halabang so apata si ilitum enangji pusi 6 schedule long ke to constituent assembly debate along ta la siganinje seta itum bhanan pilulo Harokri sirkebra phokebra ke thomaning kan jakhong po inkoi rai siarni itum Assam Land Revenue Regulation and dun thurong la emethanga ron ke chewar fit la kipu ke itum da khekang thim hodei pupu karbi aron chibina hodei pupu ke setanon ke servan kep ta bing tung ti la pen la longli phela khajona midu kirong khajona puda pupe itu midu kirong lai hui aron anta itu ni chewar la non ke kipu ke itu ke karbi hodei khekang thim nepia lam ne itu bangke kipu bangke da bangke seta akama bangke itu na son kali de la posi nilitum APHLC pen ke pulo jongsi nang tum council government atum jongsi uttor borbil bongo sena atum phan la VGR along pen eviction claim klite la pen theroni along VGR along le pen Bihar sena atum phan eviction claim klite la Jilangso along Karbi la pen garo ba anut ka preka tribal le do sita la tom phan eviction nang ni pula ni tu pu athema ni tum ta bangge pupu amor jak do de je therak tu mi eman do itum ta no ni je therak tu mi lo ili tum bangang no Karbi tu mi pu anang sini dun de yime ni athema ili tunge kachini ke jakong puta ajir ding o elang kachini dun amasi itun kachini ya pan bor amasi lo ta ke thana bang ave de amasi itum ge puansi pirthe ge la po helu pusi mathabom lo non thu ge karbi atum ta 80% bang pharo ang bong pen bang thongner kep thu ge aron alam chini lo la se bongo sena tum a party long ge kidun kang tum te si ge ong lo non ke la pochi karbi atum anta chini lo lage la si non itungi puge la Jongsi bongo sena Bihar sena to phan jongsi hala VGR la British Army pen ke do arizap adim pen jongsi plum phe pulotang te la karbi tame garo tame bes ko sari tame boro tame dimasa tame khasi tame la tribe atom phana naga tum han tame kuki tum han tame plum nang ni la sini tum APHLC pen ke kipu la pen la si ni tum chikroidon athima ni tum ta therak duk ye plung nang yibuni pudung thurong lo te ni metham ta therak me mi ala ka therak ka therak amme ka ve bang chiplang thu de thone ta karbi tum ta therak amme ka ve chiplang de la pochi ni tum ge la ke plung nang ni pul eviction silam nang ni hada la pen akul lo ta du thulang le reserve forest arlo lo te forest village sila megente forest village declared that no ako hala tum pulo po anaman atheng pikethe pipet that lo po he crab rui that lo are forest guard po anaki onge megjang clip di tima DFO to manta te polo la sa theng pipa pi long bare non PFC bang hala longka pen lamding pen hojai pen ke wang abong ali tung ke pon ulo achi tim so se ke pon etlo lan si ame ke prang dun pe pot lo
Ako yung si non ke baru ni tu make prang lo. Pulo de mesen alam. Ante hala thing pigi crab rui an. Forest Department pen track korot podra. Anong ye miu gente korot ador ke su ta do ji thon pera wan et non hala timber dipu long dan bi onon government timber dipu long auction det non. Pitu det non. People la claim te de. La si ni litum ke pugang tum ke la hel. Non one forest department atu home guard atum hadak do dam non garu khas hadake non mai garu card bi si do pot la tum han plung nang ne o somar ka chiru engine so sema la council atu nang tum me thanga hem mi u pwa ding le ku pusi la tiddu ko dom han pe posi kang kon kang yin so se de la ta aron ta ituma ron na si ituma birodhe se na pe claim tu la son ke ni tum nan chekroi dun dik ni tum andulon do ni tum demonstration do gi la so aputhak tema doctor kali ani sieta na horjan long ta claim nam lo son da taxi boro tum han mes ko sari to man flung nangi pulu pudam ako hapu sing hason ta kuki to man flung nangi pusi pulis batai batai ke toy pia pot lo la son ari nang tum hala utor bar bel long hala keronia long pulis toy the thema yo itlung dam ye phan hadakta bongo senatu la pen bihar senatu akimi wang ul he hadakta hala akimi wang bongo sena bihar senatu akimi wang e pona mek che chardun de la kuki tu akimi wang ne wang belu ne la akimi wang ulupu 1000 suri si wang lupu na lo no na garu pantalapu 1000 pulilo hadakta 1000 wang jipu alata ke wang da long frequent da gali lata bitung ben itu masih ema constituency pen ili tu masih ema constituency duk piglo rata tu la si hadang long lita we patta long ni la si alang litum nange kat nang lo boda non dak yo nai kat nang lo lang litum donjai ko sene ko anda nang donjai ko kopi ha forest nang ko forest tu ni pu ke kalang lo na forest tu kipu la pu APHLC tum na nang dodun clip nai pudah ho netung ge hala BJP hala dak ke do bongo sena BJP atum ting netung ge sona ning ge nitum long avi netung ge do clip ke lo lagi do clip lo te terak me mi alam lo lela la sila solam si nitum APHLC pen kaning je kang tung le pen ning je lo kardong